أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله العزيز الغفور، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، إلى آخر الآية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، إن الميت ليعذب ببكاء أهله عليه. وقال أيضا، آخر روح الميت في بيت حول داره شهرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم. الحمد لله رب العالمين. Yang terhormat Mesir pemerintah setempat atau yang mewakili, serta seluruh jajaran dan perangkat beliau. Yang terhormat para mantan-mantan kepala desa yang sempat hadir. Pula yang saya hormati dan saya muliakan unsur lembaga desa, baik BPD, LPM yang sempat hadir, kepala-kepala dusun. Saya hormati dan saya muliakan para alim ulama, Bapak Imam Wilayah, serta seluruh jajaran pegawai syar'i, tokoh agama, pemuka masyarakat, para pemangku adat, tokoh wanita, tokoh pemuda, tokoh pendidik yang saya hormati, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, serta calon-calon haji dan hajah yang saya hormati. Wabil khusus kepada keluarga yang dirundung duka yang sama saya cintai dan saya banggakan, dan pula kepada kita semua selaku jamaah yang hadir di kesempatan pagi menjelang tengah hari ini, yang mohon maaf tidak sempat saya sapa satu demi satu. Semoga kita semua selalu dan tetap dalam naungan rahmat dan kasih sayang Allah. Amin. Alhamdulillah wa syukru lillah. Mula pertama puja dan syukur mari sama kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai tanda syukur kita kepada Yang Maha Memberi, akan memberikan nikmat, rahmat, hidayah yang tak terhitung banyaknya kepada kita. Entah itu berupa kesehatan, kekuatan, kesempatan, panjang umur, dan terlebih utama dan utama nikmat iman dan Islam. Sehingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, mampu menghantarkan kita kembali untuk bisa hadir di rumah duka ini setelah 40 hari yang lalu berpisah, meninggalkan rumah duka ini, dan menghantarkan jenazah almarhumah ibu kita tercinta. Semoga keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan, kesabaran, dan keikhlasan oleh Allah, agar supaya perjalanan beliau menuju ke pangkuan Ilahi tak akan ada hambatannya sedikit pun. Yang berikut, selawat dan taslim semoga tetap tercurah kepada Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, para tabi'it tabi'in, dengan harapan semoga kedua rahmat tersebut tak henti-hentinya mengalir kepada kita selaku umat beliau yang masih istiqomah di dalam menjalankan syariat sunnah yang pernah beliau ajarkan ila yaumil qiyamah. Bapak dan Ibu para jamaah yang sama dirahmati dan diberkahi oleh Allah. Tak terasa perputaran waktu begitu cepat. Karena rasanya baru kemarin almarhumah meninggalkan keluarga, bahkan kita semua. Tapi tak terasa hari ini kita sama-sama hadir kembali dalam satu prosesi acara yang diselenggarakan oleh keluarga, yaitu doa arwah yang mengenang hari ke-40 daripada meninggalnya almarhumah ibu kita tercinta, yang telah diberikan oleh Allah jatah hidup kurang lebih 63 tahun. Diberikan oleh Allah keturunan tiga orang, bahkan cucu 11, cicitnya satu. Nah, ini luar biasa. Jadi, semoga keluarga yang ditinggalkan, anak, cucu, dan sebagainya, semoga mereka terus-menerus untuk selalu mengenang jasa, mengenang budi daripada almarhumah, bahkan takkan henti-hentinya selalu berdoa memohon kepada Allah buat keselamatan beliau. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang kedua, bahwa hari ini bertepatan dengan 40 hari hitungan kita. Nah, segala sesuatu yang dilaksanakan, dilakukan, diperbuat, dan sebagainya itu, nah, tentu ada dalil, ada dasarnya, agar supaya nanti kita tidak akan salah jalan. Waalaikumsalam. Sama kita hormati dan kita muliakan beliau kepala desa Timur yang sempat hadir juga baru sampai di tengah-tengah kita. Nah, kita lanjutkan. Nah, sekarang ini yang menjadi keributan masalah khilafiyah. Dan khilafiyah itu di dalamnya terkandung yang namanya bid'ah. Nah, ini yang merajalela. Nah, kalau kita kembali kepada proses apa yang kita laksanakan hari ini, menurut mereka Wahabi itu adalah bid'ah. Bid'ah itu yang tidak ada jalur, tidak ada dasar dalilnya, baik dari Al-Quran maupun Al-Hadis. Saya akui itu karena saya sudah delapan kali berdebat dengan Wahabi mengenai pelaksanaan seperti ini. Kita saling menghargai pendapat orang, benar atau tidak kita hargai. Jangan pernah kita menganggap kita sudah benar karena masih ada Allah. Yang berikut, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bid'ah ini dia bukan satu macam, tetapi ada tiga macam. Sedikit-dikitnya dua. Yang pertama adalah bid'atud dolalah. Bid'ah dolalah itu satu perbuatan yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi, tidak pernah dilakukan oleh sahabat, dasar dalil tidak ada dalam Al-Quran, bahkan hadis pun tidak ada yang menjelaskan itu, namanya bid'ah dolalah. Nah, kalau dilakukan, dilaksanakan, buahnya adalah dosa. Yang kedua adalah bid'atun hasanah. Bid'ah hasanah itu dasar dalam Al-Quran tidak ada penjelasan. Dalam hadis pun tidak ada, tapi Rasulullah beserta sahabat dan ulama tidak pernah melarangnya. Itu yang namanya adalah bid'atun hasanah. Kalau kita laksanakan, buahnya adalah pahala. Nah, sekarang pertanyaannya begini. Mau kita butuh pahala atau tidak? Kalau kita butuh pahala, laksanakan yang hasanah. Wajib palalu lo pahala itu sampai lolo muti aru-aru hebat. Saya masih butuh pahala. Makanya di mana-mana saya ceramah itu saya pertegas hal ini adalah bid'atun hasanah. Memang hitungan 40 hari dalam Al-Quran tidak ada, Silakan kita buka Qur'annya. Baca dari awal sampai akhir kalau kita menemukan hitungan 40 hari. Ini dasar mereka bahwa 40 hari itu bid'ah. Nah, kalau kita kembali mengkaji secara mendalam prosesi dalam Al-Quran itu, memang hitungan 40 hari tidak ada, tapi dalilnya ada. Dalilnya di mana? Buka Al-Quran, temui juz ke-18 ayat pertama. Di situ dijelaskan, "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Kami awali ciptaannya manusia itu dari segenggam tanah bercampur dengan air. Summa ja'alnahu nutfatan. Kemudian kami robah, kami jadikan setetes air mani yang kami beri nama nutfah. Nutfah itu wolo mongopanggola taluhe ngobotu. Dikemanakan air ini? Kata ayat itu fi qararin makin. Ditempatkan di suatu tempat yang kokoh, tempat yang kuat yang tidak akan pernah berubah-ubah kecuali dirubah oleh tangan manusia. Itu yang kita kenal dengan alam arham. Alam arham itu adalah alam kasih sayang. Yang memiliki alam itu di dunia cuma satu, dia adalah ibunda tercinta. Kalau kita dekat Bapak Ibu jamaah jelaskan secara mendalam lagi bahwa alam arham itu adalah alam kandungan ibu. Memang berapa lama di situ setetes air mani disimpan oleh Allah? Al-Quran tidak ada hitungan. Yang ada di dalam kitab Aswaja. Apa kitab Aswaja itu? Kitab dasar Nahdlatul Ulama. Menjelaskan bahwa setetes air mani berada di alam kandungan ibu itu berjalan kurang lebih 40 hari lamanya. Makanya jamaah bolo nga'ami kitabi hemojolasi utiye. Hingga de mayi toma'o. Kitab Aswaja itu adalah kitab kuning asli yang lahir, Bapak Ibu jamaah, kalau dihitung dengan tahun Hijriah, ada yang lahir ketika Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjalani kehidupan kurang lebih 12 tahun, kitab ini sudah ada. Nah, sekarang ma bohuwa mayi. Sehingga kata para ulama, boti u bohuwa mayi ito bid'ah. U ma yila-yilalu mayi, uwito diya bid'ah. Tapi olanto ma wayatato pe'enta. Makanya watiya modolimo lango pe'e ngonti boyito mate bulldozer poli utiye. Dabo diya mongolo bolo wayatilo. Memang pilohutuwaliyo palito susah unemolo. Nah, kita kembali, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kepada penjelasan tadi. Jadi, 40 hari lamanya setetes air mani itu berada di alam kandungan ibu. Setelah itu, apa hanya sampai di situ? Ayat masih ada lanjutan. Summa ja'alnahu nutfatan alaqah. Setelah berlalu 40 hari, setetes air mani kami robah, kami ciptakan, kami jadikan menjadi segumpal darah, wolo mongopanggola pilopowaliliyo antonga ngopita. Jadi antonga botiye kurang lebih putaran waktu 24 jam 70 kali menguap. Hemohumbu'o ibuwa wopatu po'o 70 to o'onuwa o'olanga. Makanya ta ombu'a leye moleto hilaliyo. Boli oliyo 70 kali berubah akal dan hatinya. Ngope'e mola piye-piye hesilitali, poli ngope'e mola ma antingayi-antinga'o. Ngope'e mola iyo-iyo mopoli, ngope'e mola ma modehuta-huta bayali. Karena umbu'iyo leto boyito. He'ombu'a leto. Makanya kalau ada suami ma bilehe mota timetuwa boti tingga ma ngopo-ngopohiya boliya to huyi to udulahu ipongaratilo ito diya boti ma potiliya dila pampingaliyo pe'enta, Pak. Umbu'a boti moleto. Berapa lama itu Bapak Ibu jamaah dia rasakan? Kurang lebih arba'una sanah atau 40 huyi hewoli. Leleta hilawo boyito. Makanya pengorbanan lo mongo'odula lo mantala olanto boti penu bo utiyepo, u to busiyan, susah motobusi uti, Pak. Yang berikut ayat masih ada lanjutan. Summa ja'alnahu alaqatan mudghah. Ati. Setelah berlalunya 40 hari segumpal darah, maka akan Kami rubah lagi, Kami jadikan, Kami ciptakan segumpal daging. Dagingi boti ngolo huyi huhewoliyo, 40 huyi huhewoliyo. Makanya ma lowali dagingi ma mali tanggulala manusia, Ibu. Belum bisa. Beli daging ngopita. Dipo mali tanggulala tawu, dipo mali tanggulala manusia dagingi boti. Jadi kalau kita hitung 3 kali 4 berapa? Berarti kurang lebih 120 hari. Wanu yimo'o ma'o to hulalo ngolo hula, Ibu? 4 bulan, 4 hula. Jadi 4 hula boti hedetala lo mongopanggola wanu ta tiloyonga diya po'oliyo adawa dipo pokalaja mbu'iya. Ilongola bapu donggo gambangi mobunggalo uti 4 hula. Wanu mali bataleto momasuki bulan kelima, boli ma'o loti-lotibiyadu, yo dulu bunggalo utiye. Nah, Bu, ya. Nah, ditala lo mongopanggola. Nah, sehingga jangka 4 bulan dipo mali tanggulala manusia utiye delo tuhuto lo Iyango Pata, wa nafakhtu fihi min ruhi. Masuk dan tiupkan ruh ke dalam daging itu, faqa'allahu sajidina, terciptalah apa yang dikehendaki oleh Allah, yaitu insan, manusia. Ite boti woluwo butola aya. Ada yang mengatakan to'u ma pilopotuwotiyo napasi wawu nyawa de dagingi ma tilumulo. Penjelasan lain belum. Wanu hamado lo akali uti mali butola. Yang mengatakan belum hidup betul, yang mengatakan sudah hidup betul. Makanya kalang kabut ito botiya. Nah, agama jangan ambil dengan akal, kembali ke hati. Teto keyakinan. Yang mengatakan dia sudah hidup karena sudah ada nyawa di dalam. Yang mengatakan dia belum hidup karena sudah punya nyawa tapi belum berfungsi yang namanya napasnya. Makanya napasi boti de mota lopotiyo pada umurnya, umur lo dagingi kurang lebih 135 hari. De lopotiya teto napasi. Makanya itulah awal kehidupan manusia. Lopotiyayi boti napasi lo butu u mohelulimo. Ayintaliyo mato mohuwaliya, bulonga mohuwaliya, ulinga boti, wawu boti tilanggulaliyo mato, wawu boti tilanggulaliyo bunggohu, tunggilo dan sebagainya. Ada lima yang hidup. Kedua mata, kedua telinga, hidung, kemudian mulut, dan kelima adalah bagian kerongkongan. Makanya uti haku lo Eya. U mo'onto, mo'odungohu, mo'obo, mo'olamito, mo'orasa haku lo Eya. Batanga tuwawu wonu donggo mo'olamito tiyo, insya Allah dipolu u odunggalo u pate lo Eya. Bo wonu didu olamitado u tilu-tilahe palo u hituwe-tuwewa posabari lo ito. Makanya lima bagian ini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau kita letakkan lebih dekat lagi, itulah persisnya yang menjadi bukan budaya, tapi jadi adat kita. Bahwa melaksanakan doa arwah itu intinya lima. Tonu u lima boti? Oyintaliyo nasi kuning, oluwoliyo baco'e, otoluliyo lutu, opatiyo putito, olimoliyo tili'aya. Longaruwa diya o tili'aya, i'ilangi kalaja. Contoh, nasi kuning ta'amur roh, u ilalo nyawa. Wonu dutu wala to batanga wulingo tambatiliyo, wonu lebe modelo ma'o napasi dalaliyo. Uti ulo tumula manusia, napasi uti. Nasi kuning uwito. Yang kedua, baco'e. Oh ya. Baco'e wonu dutu wala to batanga boti bulonga, Ibu, hakikatiliyo u mo'odungohe boyito. Karena tingga mati ma'o pun boli o damango bilenga boti bulongaliyo diya mo'odungohu tiyo. Tingga po'opulu ta bungo labanari bo diya bungo lo hilawo. Wonu bungo labanari salamati to tumu-tumulo, bo wonu bungo lo hilawo hemohutu dusa odito. Odungoheliyo bo diya tametaliyo, diya tuwaheli karena pala-pala to nyawa, dusa olo huntu-huntu uwito. Hingga po'oputo ngopangolo pito'alo ebu ngolali tuwe-tuweu loma'o. Jadi uti baco ipotuwota uti. Yang ketiga adalah pisang, lutu. Wanu dutu wolo to u jahiri to batanga tunggilo tambatiliyo, wanu hakekatiliyo boyito perkataan. Nah, hati-hati. De'u to mongopanggola mongalutu ja asal pomahula banggangi longol ahuluta. Mehuluta to banggango lutu, humeluto aya. Untungiliyo donggo motapu lo luli. Bo wanu mehuluta to dila, kekelo luta hepolata mehuluta to dila ibu teye. Talango tali wate me iwapu. Karena uwito mo'otopotala monto duniya tunggulo akhirat uti. Dila botiye. Makanya to mongopanggola dutuwaliyo lutu to u mongaruwa. Yilongola de lutu diyalu uwewo. Pisang itu kan mempunyai dua alat. Yang pertama, kulitnya. Kedua, zatnya. Alipo lutu bihe mohuwaliya. Tapu lo lutu uwitolo dila. Makanya ipongala lutu lolohu lonto utonu asali lo lutu. Jamani bo lutu hewaya talawa ulumuwala olo jata pisiyolo. Mehuluta teye itu tinggal belum atamiyalo ibu. Yang berikut ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang berikut adalah tili'aya. Tili'aya wanu bilehe ladutu wala to u jahiriliyo to batanga to mato, kedua mata. Wanu hakekatiliyo u mo'onto. Olimoliyo putito. Sare'atiliyo to bunggohu, hakekatiliyo u mo'olamito. Bilehe ma'o putito halalahiyo wawu puti'iyo yito sama lamitiyo. Iposukuru ma'o Bapak Ibu jamaah, donggo yilapita bunggohe boti mohilapita lamito ibuwa, yang penting ja modehu odi mati. Wanu bo donggo ito-itohe to bunggohu tiyo, insya Allah. Donggo mowali tameta bo wanu ma modehu odi mati tinggal ma mehulu to hilali om poilili udiyo-diyo tana anak. Karena mati mota dalam kalibi. Nah, sehingga kalau kita lihat Bapak Ibu yang dirahmati Allah, to u mongaruwa ilangi ngodalala alat botiye diya sempurna. Ada yang mengatakan ma lohutu bajo'e sambe lo tili'aya, eya lopowali lo mato wawu bulonga diya gagandengiya. Yilongola Bapak Ibu jamaah bajo'e wawu tili'aya ma pogagandengiyoto? Diya mali ma gandengiyolo uwito. Ti bajo'e to bulonga, tili'aya to mato, tingga woluwo mato ma uwito lo bulonga, bulonga ma uwito lo mato, Ibu. Diya mowali. Makanya boti utiye jadi hilapiya, jadi pegangan mereka para Wahabi dikatakan itu bid'ah. Yilongola, karena ito lo mata Islamu molulupuhu mohe upa utiye. Jadi dalali tati boti utiye. Ibu, walaupun tuwotala. Berarti wala hamala to sare'atiliyo, modu'a diya o tili'aya, modu'a ta diya o matoliyo, wawu ilomatoliyo ta yilateti tingga bolo mola tanggungiyalo ibuwa, watiya diya mo'ulawuwa. Jo. To sara lanto. U diluado woluwo u diyalu boti u hidutuwa bolo to olantolo. Miyalo wawu potunggulo mayi. Karena ini adalah awal kejadian kita berdasarkan ayat itu. Setelah itu, ibu bapak yang dirahmati Allah, makanya kita kembali kepada napas dan ruh yang dimasukkan ke dalam daging tadi, bahwa ngopo'oto ma'o. Nah, ketika dimasukkan ruh dan napas ke dalam daging itu, malaikat yang diutus oleh Allah memasukkannya ke dalam, diya hilipaliyo pe'enta uti. Hu, hu, heliya. Hipaliyo mota poli mohuheli. Hipaliyo mota mohuheli. Hipaliyo mota mohuheli. Ledungga ilimba ta ode bunggohe, wolo Eya ma dutuwa ma'o hurupu mohelulimo to bunggohe boyito. Ledutu uwito didu yilumuwaleyi nyawa batnawu napasi utolo tumulo manusiya. Buwa, bo dahayi. Ma megi tuwawu-tuwawu hurupu utiye, diya tantu bolo meme koi-koito taliye, ma mona ma ledungga masali, wolo jalo ngohipo'ota, boti ma mehila ma'o u mohelulimo to bunggohe ti. Nah, Ibu, enggo mo'olamito to? Syukuruwa. Daripada du'o. Karena bo teto untiliyo. Makanya pohile latiya supaya diya molamali le'e masa tuwawu. Contohnya diya, wanu ti payituwa ohila mongamalu api langgangi, pohutuyi ibuwa. Wanu dila mole'e ito masa tuwawu. Contoliyo wololo, tapi masatiya, pasti wala masatiya mali buluhuto. Malu'o hina'a-na'awa to pango, debo habariya polo malu'o tatonu uti ma ohina'a-na'awa bangke ta mangati. Diya ta metaliyo, bo u ngohulula ma motapu kumbaliyo mayi. Iya uti ma bo odelo biyawa'o. Om ja mali mo'onto malu'a hina'a-na'owa. Ibo malu'u bo biyawa'a olo ja mali mo'onto malu'a hina'a-na'owa. Sambariyo di. Awasi. Wawu lapatango pe'e mayi longoto ti payituwati lomaso rumah sakit. Bu? Olotonto meyambo dila malu'a boyito. Pakusa olotonto. Pohutunto o pilagangi pohutu u yilonte pitola de rumah sakit medungga mota-mota ibo ditiyo, Pak. Tima malu'a engontitu modupahe igola bu ma ilolotu'u mayi, ma pilohutu'u mayi u yilonti, ma pilagangi u mayi uwe pongapo yiyo, Ibu, jangankan dimakan, dilihat pun tidak. Poma'iliyo de u ngopita bayaliyo, Pak. Ilongola ma pilahuto Eya lamita boyito tonta mole'i. Ito. Wolo huwango to huwango le wolo u polo'iyanto wanu mo'otawa uti ma mo'ongota'ale bo malu'a botiye sapi u pilohile edi dumodupu pilongolota'u. Iya bola bo malu'o kabaratani ito. Bolo mama sapi pabu ya. Dahayi uti perikile u bahelu limo tino ke pasi-pasi. Dan inilah sebabnya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ilongola ta mopopowate de limo lo dalala, limo lo lude u polaputa oliyo, limo lo pata u pomuhuta oliyo, limo lo hulula u pomangola'aliyo, o intala dasariyo moli kajian awal. Nah, kita kaji terus Bapak Ibu yang dirahmati Allah, karena nana turusi waktu tuti. Yang berikut, sehingga dari proses ini, ketika ruh dan napas dimasukkan ke dalam, huheliya boti malaikati lopotuwoto. Sehingga dalam prosesi kajian para ulama-ulama ahli, timi-timi'idu pilohuheliya lo napasi, uwito lowali letu to batanga. Lowali letu to batanga, Bu, ya. Makanya wonu bolo diya iloletu boti batanga, olu'u boti diya mali onggomolo, o ata diya mali lupiyolo. Karena uti bo letu ibu, wa. Lonto utonu letu boyito, di mana tempat berhentinya napas dimasukkan ke dalam tadi. Makanya manusia patelo Eya diya pahutoliyo pe'enta boti nyawa. Hamaliyo popoto ngoputu-ngoputu, tak, polima, tak. Nde dua ma, ndawololo ti nene ma bolo ngoputu uwa, ipata u ngoputu ma lona'o de utoto. Yang artinya u ngoputu boyito du'o nyawa. Kira-kira wanu bohili paliyo pe'enta lopotuwoto nyawa u batanga, diyalu ta hebangango lamasatiya ibu wa, ila to mehiduliyo pe'enta. Diyalu ta donggo hepobohengalo. Diyalu Bapak Ibu jamaah ta donggo mo'osusa pehediyala ta lohe toli babahaya, toli babakiki, pepo'opiyohe liya. Ma to delomo sakarate uwalati ma toluhe popatalo debo diyaman ambungu bobohunto ibu wanu dipo medungga masaliyo. Bu, segala sesuatu punya perjanjian dengan Allah, saat dan waktu ia akan kembali ke sana. Nah, olehnya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makanya dari hitungan 120 adalah awal daripada kematian manusia, dan 135 itu adalah awal kehidupan manusia. Makanya manusia boti ma lapato yilate pe'enta to ombongi mamaliyo dan berhasil menjalankan kehidupan pertama sampai kehidupan itu dilalonto ode dunia botiya. Nah, inilah prosesnya. Nah, sehingga Bapak Ibu yang dirahmati Allah, para ulama-ulama dulu itu mereka apabila melaksanakan tahlilan yang berhubungan dengan kematian, sedikit-dikitnya tahlilan mereka lakukan itu hitungannya 120 kali. Ilongola pongaiti u pate-pate boyito? Wanu pongaitunto keluarga ilotolaliyo ma'o jumula lo kalima de 135. Bo ito Pak Imam ja mo'otapu pahala posabari. Makanya ta dadata Bapak Ibu jamaah pahalaliyo to duniya dulahu u kiyama ja huma apango idi ma'o pegawai sarati ati. Memang hipotahaliliya o dua o lalu bo dulahu u kiyama diya pahala tahalili. Ilanga lapato motahalili ma bayariyaliyo. Ma uwolem. Ime dungga de bele moli motahalili Pak Imam tingga uwolanto. Wanu didu ma'o motahalili ito, hiposabari. Medungga dulahu u kiyama ja huma apango idi ma'o. Makanya pegawai sara boti diya gambangi. Babu ya, jamani bo talu-talu ma'o longadi mama minta onto sara. Banyak yang dipertanggungjawabkan dan banyak rahasia yang perlu dikaji sebelum kita memegang satu jabatan Allah. Syarat pejabat lo Eya, hati-hati. Innallaha, sesungguhnya Allah itu tidak pernah murka kepada siapa pun meskipun manusia itu ingkar kepada-Nya. Mohile wohiyaliyo, ambunguwoliyo, dusa ma'apuwoliyo to tala. Beda wolo manusia. Manusia tingga wonu woluwo ta oyingowaliyo odito poyimedula mola bo u bileheliyo dila. Di, makanya wanu ta adita binta onto pegawai syariat, tu'udiyo pegawai lo Eya, yilongola ta tawu-tawu huwingo to delomo kalibiliyo diya mali syara'atiyo. Topotala umati agama mo'antu dulahu u kiyama diyalu dusa balantani. Nah, boto olanto uti. Nah, kembali Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makanya wanu ohila mongayito ito mo'otapu pahala, ta yilate mo'otapu pahala, keluarga ilotolaliyo mo'otapu pahala, wawu ta lodua mo'otapu pahala, sekurang-kurangnya tahalili berjumlah 165 kali. Mo'otapu sama-sama ito. Bo wololo beheli mehulo'a mola. Dipo letutungo alama te ta te mota ma beli-beli mayi. Untungi kalima donggo me tidak ada u mehetuto Pak Imam to, daripada diyalu pokalima. Karena donggo hiwolata boti mongoli ta layani boyito mota hiwolata. Nah, ini. Makanya to umulolo mayi syara'a ito wanu bolo tahu'a modua jam 3 lolango, jam 10 ma hina'owa. Mama tonggo ngadi, tonggo dua. Ma pohadiyali. Jadi hina'owa ma dipo sadiya Bapak Ibu jama'a u du'a layi lapato du'a li tati boti po lapato du'a ma orikela u momodutu mayi boti u du'a. Luar biasa. Dabo nga'ami kalepali nga'ami paya. Kira-kira manusia boti wanu bo delo wuwa'ata lo lambi tandiya diyalu ma'o olau delo mongopangola to umulolo mayi. Wayataliyo mayi tanggulo wuwa'ata boti tanggulo manusia ta yilate dedelo ta yilate wolo boti nga'ami o tanggulali. Masatiya dama alipata. Ibo memohiyapa uti timo to alihiwolata. Ani mohuwalinga delanto ti. Nah, yang berikut Ibu Bapak dirahmati Allah. Makanya proses inilah dari awal kejadian diambil dasar oleh para ulama. Inilah adalah dasar 40 hari. Nah, ada lagi satu Bapak Ibu jamaah yang jadi pertentangan. Wanu ta sudah lanjut usia. Wale ma panggola atau satu. Ulebeyalo 44 hari. Alasannya apa? Wale bo odito to mongopanggola mi hati-hati. Molanto ngapitana uti. Orang tua dulu hidup di antara dua zaman. Satu zaman jahiliyah, dua zaman Islam. Nah, ti. Padahal mongopanggola mayi pilanggola lo udulo dalala, o intali wolo ta pilanggola lo umuru, wolo ta pilanggola lo ilimu. Wanu ta pilanggola lo ilimu ta losilita leye dihimi wa upi uti, insya Allah salamati dunia akhirat ito. Bo wanu ta losilita po pilanggola lo umuru ibu, lapalo ito. Makanya dia ma punga, oi, ulo ngeme ol bapu, odi lo ngeme ol mongopanggola keki, molanto ngapitana uti. Hati-hati. Jadi kembali kepada keyakinan kita. Nah, makanya 40 hari itu pas. Sebenarnya kan bo bilehela mode-mode to Allah ma hadis lo Nabi be. Woluwo to Qur'ani to hadisi to mongohula 30 hari hitungan. Makanya to umulolo mayi tinggal te polahepa ita to hari yang ke-30. Patao tinggal to hari ke-40. Hilangola hari ke-30, hadis itu menyatakan, "Akhiru ruhil mayyiti fi baitiha la darihi syahran." Pulito nyawa lo ta yilate to bele botiya bo ngohula. Hilangola ngohula boyito hepoheheliliya to huli lo bele. Ledungga u 31 hari, ma molaku nyawa monto bele de kuburu mola. Hari ke-32 poli mola walingayi monto kuburu ode, didu ode bele. Ti ma'a bala batasi lo huta. Wanu didu wayito hutanto dalala boyito imati mihula teto ma'a nyawa didu dudulaliyo utiye. Kenapa? Semakin hari dia semakin menjauh. Hepo'olamingo nyawa. Makanya mohuwalinga ito bo ma'o to batasi lo huta, bele dudu masoliyo. Kurang lebih berapa hari? 9 hari lamanya. Ledungga malam ke-39, itulah malam terakhir atau malam perpisahan antara keluarga dan ruhnya. Makanya malam ke-40 wolo mongopanggola uti ma lotidulemeyi nyawa. Wanu bo donggo lohintili tiyo, kesempatan olanto donggo woluwo, donggo ontongaliyo ito, bo wanu ma lotidulemeyi tiyo didu ta mopoyili-yili mayi, ma uyi-uyitolo mota. Nah, sekarang hari ini kan 40, berarti ma lotidulemeyi tiyo, Ibu. Hari ke-40 diibaratkan seperti keluarga kita yang akan berlayar menuju ke negeri jauh, bo odelo ta mobite. Jadi ta mobite boti ma sadiya nga'ami. Bahkan sampai uta'eya woluwo. Mereka mempergunakan umpama kapal laut. Kapal laut itu mempunyai, memiliki tiga peringatan tiupan. Yang pertama, tiupan itu sebelum matahari muncul. Ma mohipayi kapal sebagai tanda berarti akan berangkat hari ini, pagi ini. Yang kedua, dia akan bertiup pada jam 8 atau jam 6 pagi. Paling lat ya jam 7, ma mohipayi, berarti ma berangkat kapali. Wanu ma tiupan yang ketiga sudah tidak ada harapan. Jadi harapan lo penumpang itu ketika tiupan pertama berlangsung masih ada kesempatan ke tiupan kedua. Wanu ma hilipaliyo oluwoliyo sebagai tanda mesin sudah hidup, jangkar sudah diangkat, tangga sudah dimasukkan, pintu-pintu sudah ditutup rapat. Tiupan otoluliyo lohipo ma ala-alapo kapali de hungo deheto. Semakin lama semakin jauh. Semakin jauh semakin kelihatan kecil dan akhirnya dia hilang di tengah lautan yang luas. Kapali u yilumodu'o atau bibilohunto. Wanu kapali u yilumodu'o mustahil pandangan kita. Kita lepaskan mereka pergi itu donggo onto olanto ma ala-alapo kapali de hungo deheto, mereka masih bisa melambaikan tangan, kita balas juga. Semakin lama semakin menjauh, tangan semakin tidak nampak kelihatan. Akhirnya tinggallah kita lepaskan perjalanan kepergian mereka dengan linangan dan tetesan air mata. Oh ya, makanya wolo mongopanggola, momilehe nyawa lo ta yilate medungga u 40 huyi uti bo wambulungalo, debo odelo ta momilehe taluhu deheto. Taluhu deheto mongola lakuliyo, Ibu? Betul biru atau tidak? Wanu wehu'ente taluhu deheto mona'o deheto ito hamanto mayi ngotalu ati de lolade tuduliyo bilehento. Moidu atau dila? Nih. Dia tetap putih bening. Tapi kenapa kelihatan biru, Bapak Ibu jamaah, warnanya? Penyebabnya tiga. Yang pertama, kedalaman lautan. Kedua, luasnya lautan. Ketiga, ketinggiannya, sehingga airnya kelihatan biru tua. Odi olo nyawa. Nyawa wanu ma ledungga 40 huyi ma molaku tiyo ma bo odelo ta momilehe taluhu deheto, Ibu. Bo bilehe lawahu ede wambulungalo, makanya to mongopanggola medungga u 40 huyi moganti warna lo kain. Pomake limongoli uwahu ente uwo bulo. Iyo, wolo ta hipakeya u moisongo diya mongola, Ibu. Wolo ta hipakeya u putiyo diya mongola. Paling bagus warna biru atau balau. Itu menandakan nyawa. Makanya mereka para ahli ini ketika 40 hari mereka membuat kapal yang dipergunakan oleh nyawa sebentar itu. Ma sadi-sadiya kapali ma tade-tadengo. Totolu rupali kainiliyo, u lalahu, u putiya wawu uwahu ente. Yilongola ma 40 huyi donggo woluwo u putiya wawu u lalahu, sambe lolo ma wahu ente boyito? Nah, satu. Nyawa, kira-kira wanu ja pilopowaliya lo Eya lo tambatiliyo, tidak akan bisa dikenal ini nyawa laki-laki atau wanita. Karena disebabkan oleh tempatnya pilopowali mayi lo Eya raga batanga botiye, nyawa pilopotambatiliyo teto ma'o, wawu batanga boyito batanga lo ula'i, kita kenal bahwa dia adalah ruh atau nyawa laki-laki. Odito olo wanu ledungga to batanga lo ubuwa lowali nyawa lo tabuwa. Gambangi moluwa Pak Imam to. Wantale Allahummaghfir lahu warhamhu, wantabuwa Allahummaghfir laha warhamha. Utuwawu mo'opusingi olatiya. Wanu ledutu nyawa boti to ta banci setengah laki-laki, setengah perempuan, ma wolo u podu'a Pak Imam. Huha. Uti mo'obingung. Diyalu boti du'a gabalantangi. Makanya kembali kepada wujud. Bilehi wujuduliyo. Sipatiliyo sipati lo u buwa, batangaliyo batanga lo u la'i, berarti du'aliyo debo du'a lo u la'i. Hati? Bo bilehe ma'o lo Bapak Ibu jamaah, sipatiliyo sipati lo u la'i. Ha? Huwo'iyo hunti-huntingo umpama. Umpama uti. Wawu pata'o la'i-la'i. Wawu yilate tiye bilehe ma'o debo woluwo tuwoto u buwa, ito tapu du'aliyo du'a lo u buwa. Jamani ma gandenge lo huha. Ma mali bingung malaikati modelo du'a. Karena Eya lopowali mayi papariyo diyalu setengah-setengah. Nah, makanya du'a boti harus po'omputoto. Nah, oleh sebab itu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makanya perjalanan inilah sehingga pilopowali mayi lo batanga, batanga botiye diya tilumulo wanu diyalu alat ngopata napasi. Berarti lo'iya lo ulama hayatul jasadi bin napasi. Lo'otumula batanga yito karena napasi. Hayatun nafasi birruhi, wawu lo'otumula napasi karena nyawa. Hayatur ruhi bisirri, wawu lo'otumula nyawa karena rahasia lo Eya. Wa hayatus sirri bil imani, lo'otumula rahasia karena imani. Wa hayatul imani bi zikrillah, wawu lo'otumula imani kepercayaan olanto karena layi-layita jiki-jikiri elato Eya. Tilumulo. Mihanu limo ibu to? Makanya itilah dua mehelimo. Karena uti limo-limo mayi uti. Bolo woluwo mayi lipato tuwawu ma wolomo iduwa ma alasani wanu wolo. Karena masatiya boti mongadangana Bapak Ibu jamaah ma bobohuwa mayi hati-hati tete. Yang berikut sebelum dilanjutkan ceramah bolo kodeyi lomayi watiya. Karena sili-silita lo kapali enti tiga kali tiupan. Do dipo butu dulahu. Jam 6 pagi, paling lambat jam 7. Pata'o selang beberapa menit kemudian, ma ketiga, ma pohipi, ma la'ala pokapa, odi'olo uti. Nyawa lo ta hitumula, po'olimo moheyi tiyo to putaran waktu 24 jam. O'oduwa o'olanga po'olimo tiyo mopipindawa nyawa lo ta hitumula, wanu nyawa lo ta yilate bo po'oluwo tiyo mopinda. Satu pada hari ke-7, kedua hari ke-40. Makanya hileya yito bo po'oluwo, bo u 7 huyi wawu u 40 huyi. Pata'o u ngohuyi duhuyi, tolo huyi, limo huyi, Ustaz, diya hileya uwito letu tangguliyo. Letu yito polomela lo batanga, wanu hileya poheya lo nyawa. Jamani ma wetala lo hileya ngami. Hingga letu, letu hileya, hileya. Abu ya. Soalnya kan hiletu-letuwa batanga de'u pohutuwaliyo letu ito. Nah, anu 45 polahiyo. Makanya ma bule-bule me ibu. Makanya to mongopanggola para ahli lohutu Bapak Ibu jamaah Ka'abah lopaita pilakiyaliyo warna totolu. Putih, kuning, biru itu menandakan u mopoti'o tuwoto batanga, u molalahu tuwoto nyawa, wawu u wahu'ente tuwoto nyawa. Ti? Wante dutola to hurupu alif, lam, mim. Hanya Allah yang Maha Tahu. Peletapo ma'o Qur'ani wanu woluwo arti leto boyito. Hu'odunganto wallahu a'lam. Atau hanya Allah yang Maha Tahu. Karena jenjang boyito. Nah, oleh sebab itu kembali Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makanya sudah menjadi tradisi bahwa kita menurunkan batu nisan itu paling banyak itu pada hari ke-40. Tapi bilehelo dua pelaksanaan, modepita nyawa atau modepita botu. Wanu modepita nyawa, pe'ita mayi to u nyawa dipo moheyi moahu to hileya boyito. Jadi poheya lo nyawa polahiyo sebelum wakutu lolohori momaso. Wawu lomaso wakutu lolohori, nyawa ma mota to kubur wawu paita yilaku de jama'a jam 3, bolo botuwa ma'o u depitonto nyawa ma mota teto. Iwololo wanu mongo'odula'a. Ati olo ti mama woli papa ta sulusa lomiyahe elanto ledungga 40 bo pilopona'onto tuwewu, lapata'o de ma ledungga u jam 3 bolo pa'ita ma tunu-tunuhe mota. Itu yang dinamakan bahwa batu nisan itu adalah sebagai tanda lowali tuwoto wawu woluwo batu nisan yang bisa membantu mereka penghuni alam kubur. Karena mosilita lo nyawa diya onto ngaloma tololungongo to mongopanggola kilantiyaliyo lo botu. Apakah ini ada dasar dari baginda Rasulullah atau dari sahabat? Dalam sebuah Alkitab yang saya temui bahwa yang pertama kali melaksanakan batu nisan ini di alam, di tempat kuburan itu baginda Rasulullah sendiri. Berawal dari siapa? Dari saudara sepupunya Utsman bin Maz'un. Le, yang meninggal, Pak, Bu, ya. Sehingga tiluwota lo Nabi, supaya ota lo manusia botiya utiya kuburu lo wutatu'u, diperintahkan dua orang sahabat untuk mengambil batu kali. Botu lo dutula. Pongolaliyo, pohutuliyo batu nisan. Ledungga mota dua sahabat, hepobinta'a lingoliyo botu kiki'o amojayi lo etu. Sampai 39 kali hebinta'a limongoliyo debo diya'a. Dilaporkan kepada baginda Rasulullah. Nabi lohilawo ta lona'o. Ditambah dengan dua orang sahabat, lali limolota talo, ledungga mota biluadiyo salentangi lo Nabi. Ma dududula mota Nabi ode botu boyito, bo silalamuliyo ji ata latiya, salamuliyo Pak Imam, woluwo to olanto potaya deme to olatiya. Silalamu lo Nabi. Begitu dia berjamaah menyapa batu itu, ma lobinta'ayi lohilawo botu boyito dan meletakkan dirinya di atas hamparan selendang baginda Rasulullah. Pilobinta'aliyo uwito lo sahabat wopato. Ledungga mayi me pilatoiyo to kuburu boyito. Sebagai tanda. Sampai sekarang itu ada, jamaah-jamaah haji ada yang menemukan itu, tapi mereka tidak mengetahui itu kuburannya siapa. Yilongola de botu lo dutula, batu kali bertasbih kepada Allah. Wolo-wolo tasbihiliyo yintuwa ali Pak Imam, ti Pak Imam ta momi'rajiya molahe odunggaliyo botu to wolota lo huta wawu hulunga, wota ali Pak Imam tasbih lo botu. Wanu piloma'itanto utiye, berarti tasbih boyito hemo'ohela sikisa lo ta to delomo kubur. Daripada ito, ti mama woli papa susa lomiyahe elanto yilate ma'o penu bo hu'eyo ta ngopata diyalu u hitumula umpama. Atau mungkin woluwo botu tuwawu botu lo pa'ita. Makanya diya bolo poyingo ito lo'iya lo mongopangan bo otawa, iyo buwi bo mali tumu-tumula diya mali ohuna adiye tingga halelepo ma piloma'ita o ma'o lo ta lopupunu modelo ohunaliyo. Hi, Bu? Delo ohunaliyo. Yilongola karena pa'ita boyito hemo'obantu lo ta to delomo kubur, wawu yiyo ta lo'omangala lunggomo lo'osusa mongo'odula'amu diya pernah modua, diya pernah mojiara tomola, illa botu lo pa'ita ibuwa. Illa botaliyo. Makanya sadarilah bahwa kita ini tanpa pengorbanan kedua orang tua, diyalu tehin anak waktu dua termasuk wati. Maka dicap oleh para ulama, barang siapa seorang anak yang mendoakan ibu bapaknya pada satu hari 24 jam lima kali, durhaka ta odito. Berarti timi-timi'idu wakutu du'aliyo mongo'odula'aliyo. Durhaka, Pak. Boti mongo'odula lo du'a mayi olanto diya mototalo wakutu, Pak. Diya herekeniyoliyo. Iya mototalo u hemonga ti mama bilibita ito to ombongiyo dutuwoliyo u aloliyo teyapoliyo u mongota boyito ya oleh du'aliyo ito selamat dengan ke muka bumi. Sampai Bapak Ibu jamaah kita menjadi sukses, menjadi orang yang terhormat dan sebagainya. Makanya pengorbanan kedua orang tua jangan pernah sia-siakan. Nah, sehingga kembali kepada 40 hari tadi. Tiluwotaliyo lo botu, makanya ti talota mo'onto ma'o botu samata lo nyawa lo tayi. O rasa watiyo molahe mota sebelum lohori momaso. Wanu yilapato lohori lopaluto, berarti ma ngopo-ngopohiya rasaliyo. Makanya utame olabe itu. Ja mongola karena uti macam ngolo pai. Ti? Berarti pai donggo modua lapato dua donggo mongola itu. Ti? Berarti tatala ma'o pa'itati de melahe lapato lohori ja mongola. Niyatiya ma'o modepita nyawa ito. Boli ele boli lillahi Pak Imam de macam apa ma urusan di Pak Imam ito. Yang penting niat itu ma mulo-mulo. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kemudian batu nisan, dia bawa anak tuwawu, uti Allah menciptakan setiap segala sesuatu itu berpasang-pasangan. Berpasang-pasangan. Batu nisan, Pasanganliyo wolo, Ibu? Bakohati. Ipongala bakohati to? Hemonga bakohati. Bokuweliyo. Hendalo utonu asal bakohati, Ibu? Nah, itu. Lonto utonu bakohati, bani to mayi hipongala kuweliyo ahu meng ma odito. Bakohati boti pariliyo lema'o. Hilangola tilanggula mongopanggola bakohati, bahasa itu bahasa Arabi, bahasa Arabia aslinya. Jadi bakohati dalam bahasa Arabia itu baqaul qalbi. Wande u Hulontalo ma u mokakaliya yito uti kalibi. Makanya uwalo mongopanggola moyingo lo tawu diya poluwanga to delomo. Hilangola bapu mali panyakiti wawu diya aunemiyo dehuta luliliyo. Contoh, ta oyingowanto mopiyohu pongali, hula-hula bo iyo potuluhiyo. Ito ta yingo-yingo didu opongonga diya potulu tontang ito mahata, Ibu. Ito. Karena yingo-yingo tolo-tolola yingo turusi. Makanya wopato puluhui pilangiyaliyo lo bakohati. Karena bakohati asaliliyo lonto kalibi, uwalo ulama kalbun insanu salasin. Kalibi lo manusia ito tango-tango totolu. Ngotango bohuliyo kalbun mu'minuna baitullah. Ngotango oluwoliyo kalbun kafirun baitus syaitani, wawu ngotango otoluliyo kalbun munafiku baitul insi. Kalibi lo ta mu'mini bilulo'a lo Eya, kalibi lo ta kapiru lulumunga lo lati, wawu kalibi lo ta munapiki teto poyitohe lo manusia. Makanya paling banyak manusia itu ta munapiki. Munapiki, Ibu, toh? Wololo to ta munapiki, Ustaz, itu apa? Kalau dipercaya, munapiki uwito. Wala, tiya ma'o wolo udeli aya pen wolo pajak utiye. Karena anak-anak amala dia tamu to ta pemake po ute gambange ma pambolalo. Munapiki ta odito. Makanya kambatiliyo to kalibi tuwewu. Makanya to umololo mayi huntinga bakohati lumbiyata totolu. Lumbiyata totolu to umololo mayi huntinga bakohati podu-podudu'a to tanggula boyito. Imasatiya ma lumbiyata ngolo? Ma lumbiyata wopato. Wanu ma lumbiyata wopato, diya yintuwa alati tanggulo opati yintuwa to talo huntingo. Kan tidak mungkin tiyo ma mohutu lumbiyata wopato diya tangguliyo. Hati-hati ta hipohutuwa hipohuntinga botola doti. Karena oleh mama hama umolinggahu. Bo totolu boyito. Karena u to delomo kalibi lo manusia bo totolu imani, Isilamu, ihsani. Diyalu limbata leto. Makanya uti olo bo lumbiyata totolu. Masatiya macam mana malo lumbiyata wopato, Ibu, ah. Pata'o tuwangiyo wolo tuwangiyo bermacam-macam rasa. To mongopanggola mayi karena lamita boyito diya mali tuwangola teto kukisi u poluwangiyo. Hai, Ibu, ah. Artinya tuwango bakohati ito sesuai wolo u otohila lo manusia to tumu-tumulo. Manusia motohila lo kue, kue poluwangiyo. Manusia motohila lo doyi, doyi hepoluwangi. O doyi, Ibu, to? Hilangola de tuwangala doyi boyito bakohati ma mowali lo kukisi. Itu berawal dari Nabi Adam. To ti Adamu ma tuhutolo Eya ode duniya, tilomeuwaliyo mayi doyi ngobututu bo ma'apu watiya jalo osakusiya ja paracaya tingga de molayintuwa lo hilawo. Doyi ngobututu. Ilontonga le Ibilisi waliyo, "Ya Allah, ijini pomayi watiya modelo doyi boyito wolo boyito." Iluntuliyo pilohelililiyo to alamu wuntu-wuntu oliyo boyito doyi. Heponguwati'iyo bo tuwawu titalo tita ta tingga wolalo doyi sama-sama wolo to naraka ta boyito. Ha, Bu. Botolantola. Masatiya dayi tuwa latiya u hepokalima huya dulahu wolo doyi. Hulo-hulo'a piki-pikila mato tupu tapulala doyi. Babalata tunggulo umetulu hulo ma piki-pikirangi doyi. Bolo poyitohelo boti doyi bo dahayi poyitohu doyi, Ibu, ah. Wanu poyitohu doyi to potala ito. Dunia dan akhirat. Makanya bakohati, karena doyi-doyi ma'o to akali wawu kalibi lo manusia, bakohati tiluwangaliyo doyi. Wanu oli Adamu dirhaman, doyi tala'a. Masatiya macam mana ma woluwo doyi kertas, Ibu, ah? Ma woluwo. Boli ngojuta karatasi poluwangunto to bako hati diya barakatiliyo ola lo ulimo lehetu tatala'a piloluwangunto ma barakatiliyo uwito, karena uwito wolo asaliliyo. Leto mongopanggola bolo ma'apu, moposadaka olo tambo du'a bolo ma'apu. Mongopanggola wanu moposadaka olo tambo du'a, wanu sadakaliyo umpama 50, iwonggo woluwo labitiyo ngolihu tala'a meyambo 500 tala'a. Ito, barakati boyito ayitaliyo ibuwa. I olana masatiya kan ti adi, odito po bo ma'aduhengalo, hiyambola utemo hiyapa utiya upipi uwa pipi uwa pipi uwa. Tonggola ma mebile heteto, hi matetete akali biyo akali. Jamali bo odiya, bo odiya, bo odiya cumulali eti. Ilangiya lo Eya barakatiliyo. Karena niyati lo piyohu ma lohuo pata'o donggo ma uwalinga teto, barakatiliyo heilangi ma'o. Hebowa, dabo ope-opelo tuwanga ma doyi tala'a. Wohiya to tawu keke'ingo bako hati wolo u hamali. Doyi. Lolata to ombongayi to. To'u donggo tilontaliyo po'e'elengga ngali hulanga ututu lo doyi. Po'opito. He, ibu to? Ito ombongo malo totalo elenggengo doyi. Iti masatiya mongola. Ahulani de ongkirliyo. Onte je wohi ongkirliyo pomona'o mola. Boli ma'abihelo mona'o timongoliyo bo mongola po'olo mojalan di tompat po'olo hipoduwa timongoliyo bolo modiyambango mona'o. Jo, jalan di tompat poduduoliyo po'atiyo. Iyo, masatiya lameta hipoloto poharagalo hawu ngo 20.000, 50 haragalo, 50 ma mohuwalingi ongkirliyo ito papa. Daripada diyo mohuto ahulalo. Sambe-sambe edi, uti hunalo u piloposikolanto to mongowala'a, sambe me dungga masa tuwaje bo manusiya boyito akaliyaliyo mongo'odulaliyo akaliyaliyo pe'enta. Ti, to ongkir boyito. Ini luar biasa uti. Ilolata to ombongo makanya sambe ilate dutuwa-tuwangaliyo doyi boyito bako hati ibuwa. Ya, betul, betul. Nah, makanya uti dasarnya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, makanya setiap macam rasa yang kita nikmati selama hidup, medungga 40 ma tuwa-tuwanga to delomo bako hati boyito sampai-sampai doyi. Nah, oleh sebab itu, sekali lagi untuk mengakhiri ceramah atau penyampaian saya di pagi hari ini adalah yang pertama, karena hidup ini kan butuh uang, Bu, ya. Palalu lo doyi. Ti aya lohuto bilinta iyo kapala lo ti caloni karena wolo? Doyi. Ito losikola sampai tamat sarjana karena wolo? Doyi. Semua bersumber kepada uang. Masatiya hiyambola ta to delomo ombongo palalu lo doyi, ta ma ode huwango huta olo palalu lo doyi, diya bolo ma'o wohi doyi ti tati botan bolo memokalaja. Nini de mota wamba'a boti ta boti lati, jaja ma wohi doyi, tatapu doyi, doyi. Makanya boti manusia doyi, doyi ma'o. Jadi, bolo pitohe ibu doyi ya, bo hati-hati ingat jangan sampai pitohu doyi itu. Jadi yang terakhir, Bapak dirahmati Allah, sesaat lagi ruh ini akan turun dari rumahnya dan untuk selama-lamanya. Ma molahe mota botiya to dahe botiya ma ode kuburu mola. Wala mongopanggola, ma wuntu-wuntu olu, uti ma molahu, uti ma wuntu-wuntu olu, ode kuburu mola boyito. Mola ngolohuyi bapu teto kurang lebih 360 hari dunga-dungala batanga. Kira-kira ngolohula ibu? 360 kali berarti 1 tahun. Ngotawunu mola hehiyongaliyo batanga hipololomela. Makanya to mongopanggola ledungga u dulohula poli dualiyo, ledungga u tolohula dualiyo, hepololomela boyito batanga ibuwa. Onjo percaya ito potipatepu wapata tingga de molarasi lomelo lo Eya to delomo kuburu. Molomelo. Makanya uti jenjang-jenjang, Bu, ya, berarti 160 hari ditambah dengan 40 hari jumlahnya berapa? Hah? 360 tambah 40 berapa? Empat. Demo ta uwito potidealo hileya. Wopato hetutohuyi. Wanu moto-motoliangolo ito depitoliyo demola 1000 hari hitungan. De uwito mohawulu. Diya mali mohawulu beheli limbata ngotawunu ma mohawulu diya mowali. Po'olapatapo u wopato hetuto bolo pohawulu yi'o. Hawulu yito moela, tonta ela ta ma lelemulo mayi. O janjangoliyo sampai 400 hari hitungan, de'uwito binta'o lo Eya nyawa ma molopotambatiyolo to bi'rul arwahi, to ali lo nyawa-nyawalo. Ambo ya, boyito ali talu-talu de tibawa ngangoliyo. Wanu olanto hitaluwa de yitato. Ai buwa. Masatiya donggo masa ti Adamu wapati sambe almarhumah 40 hari yang lalu, hibuluhuta to huwango huta. Hiwuwatiya ode Eya, "Ya Allah, kapan datangnya hari yang Engkau janjikan?" Walo yilongola? Malo odiya osusa lo uteya botiya. Wolo hewulata limongoliyo, Ibu? Satu hari yang Allah janjikan adalah hari kiamat. Makanya ta to kuburu ja mo'otapu u dulahu, huyi layito. Ibu, malam pertama di alam kubur sejak mayat dimasukkan ke dalam liang lahat, itulah malam pertama baginya dan tidak akan berakhir sebelum kiamat itu tiba. Hiwuwatiya omoluwa u dulahu, Eya, malo odiya osusaliyo. Ta to dulo huta hiwuwatiya, Eya, po'olaminga pomao u kiyama. Karena mohe lo dusa, mohe lo sikisa. Wawu ja atawanto ta to huwango huta hiwuwatiya ati pohingginta u ma medungga u kiyama. Karena yilongola? U hedutola limongoliyo ja hedutolanto, Ibuwa. Tingga de mola potimulopo ito molarasai pe'e-pe'enta uwito. Ta mola monguwatiyo ito teto. Nah, oleh sebab itu, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jadi semoga wafatnya almarhumah dimasukkan oleh Allah kepada mata husnul khotimah. Matinya orang-orang yang baik, dan semoga pula kita yang menyusul beliau nanti, insya Allah, akan mati dalam posisi yang sama. Nah, nanti oleh sebab itu, yang terakhir, yakinilah apa yang bisa kita yakini dari penyebaran agama, ilmu, bahkan kebiasaan adat dan tradisi. Yang penting selama tradisi itu tidak bertentangan dengan kebaikan, silakan. Tapi kalau dia bertentangan dengan kebaikan, jangan kita dekati, apalagi kita lakukan. Nah, silakan yang berdoa, silakan. Yang tidak mau berdoa, tidak masalah. Wanu paralu lo pahala, podu'a. Wanu didu paralu lo pahala, ini cuma poti du'a-du'a. Jo. Nah, oleh sebab itu, Bapak Ibu dirahmati Allah, kepada kita semua, khususnya kepada keluarga yang ditinggalkan, jadi saya mohon maaf karena waktu yang kita pergunakan saat ini terbatas. Nah, kemudian masih ada satu agenda acara lagi, yaitu pelaksanaan doa arwah dan dilanjutkan dengan penurunan batu nisan. Dan kepada kita semua yang hadir saat ini, saya mohon maaf apabila dalam penyampaian saya terdapat kata maupun kalimat yang kurang berkenan atau tidak sesuai dengan pemahaman dan sebagainya. Selaku manusia biasa, hanya sebatas itulah yang bisa saya lakukan. Selebihnya adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya ucapkan banyak terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.